If your uncle sister is not your aunt, who is she to you? She a mi cousin. How? Hold on, bro. How? How you? I'm saying, how? Like, talk to me, bro. If your uncle sister is not your aunt, who is she to you? If my uncle sister is not my aunt, who is she to you? Mi step aunt. If your uncle sister is not your aunt, who is she to you? Mi uncle sister. Yeah. A nuh mi aunt. Yeah. Who a she to mi then? Yeah. Oh, mi cousin. Oh my God! Wow! If your uncle sister is not your aunt, who is she to you? Mi uncle sister is not mi aunt. Yeah. She a what to you? Cousin. Cousin? Bwoy God. Cousin. Cousin, yuh seh? Dat wrong, yuh know. Oh. Mek gi yuh one more chance. If your uncle sister is not your aunt, who is she to you? Mi nuh know. Yuh nuh know? Drop it, let go, quick, lower.